أيام الله والله سبحانه وتعالى يقول وذكرهم بأيام الله. Alhamdulillah atas hari-hari yang dilimpahkan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala firmankan wadzakirhum bi ayyamillah. Ya Muhammad, ingatkanlah mereka tentang hari-hari yang mana di situ terdapat curahan rahmat Allah yang wajib untuk diagungkan oleh mereka. هذا يوم يتجلى فيه قول الله تعالى والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض هذا يتجلى في مثل هذا اليوم معناه. Dan hari ini adalah nampak di mana seorang mukmin saling bersatu padu satu sama lain untuk bantu membantu menampakkan dan mensyukuri anugerahnya Allah Subhanahu wa taala. هذا المجلس مجلس المولد والتعليم والتربية هو روضة السلف رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. مجلس المولد والتربية والتعليم هو روضة السلف الصالح. Amin. Majlis ini adalah majlis maulid sekaligus majlis tarbiyah, yaitu pendidikan, majlis ta'lim yang bernama Raudhatus Salaf. Dan memang tiga aspek ini, maulid dan tarbiyah dan ta'lim, adalah taman daripada aslafun salihin, yang mana mereka selalu membentuk di dalam majlis mereka. Terdapat tiga hal ini, terdapat maulid, terdapat ta'lim, dan terdapat pendidikan, yaitu tarbiyah. Hadza majlisut tarahum wallahu subhanahu wa ta'ala يتكرم على عباده ويرحمهم والنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Inilah majelis saling menyayangi, majelis yang terdapat kasih sayang satu sama lainnya. Diajarkan kepada kita bagaimana agar kita saling merahmati terhadap sesama, dan sesuai dan sejalan dengan hadis Nabi SAW, ar-rahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Orang yang saling menyayangi akan disayang oleh Allah yang maha rahman, yang maha penyayang. Maka salinglah kalian saling menyayangi satu sama lain, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menyayangi kalian. Hadza majlisul qulub wa tarqiqul qulub. Ini adalah majlis untuk mendidik hati kita dan meningkatkan iman di dalam hati kita. Hadza majlis yartabitu bihil akhirah bid-dunya. Ini majlis adalah mengikatkan, menyatukan antara dunia dan akhirat. Hadza alladhi yafrahu minhu ahlul quburi fi quburihim. تبتهج أرواحهم وتأنس نفوسهم بما يبلغهم من خبر هذا المجلس. Inilah majelis yang mana para arwah yang ada dalam kubur mereka ikut merasa gembira, merasakan senang. Bahkan mereka yang dari dalam kubur mereka ikut nimbrung hadir bersama kita di dalam majlis semacam ini. Yafrahu ashabul haul al-habib Abdullah bin Salih wa waliduhu wa auladuhu alladhina tufu waladuhu Muhammad alladhi tufi al-aam wa auladuhu sabiqun wa auladuhu lahiqun yubarakallahu fihim wa yafrahu ahlul aitami fi quburihim. Dan yang paling penting adalah di dalam majlis ini tentunya yang kita hauli Al-Habib Abdullah As-Segaf ikut merasakan gembira. Orang tuanya Al-Habib Saleh ikut merasa gembira. Bahkan datuk-datuknya ikut merasa gembira. Bahkan anak-anaknya, keturunan beliau yang telah wafat juga ikut merasakan kegembiraan. Sedangkan yang masih hidup, semoga Allah memberikan berkah kepada mereka, meletakkan keberkahan yang banyak kepada mereka. Dan begitu juga orang tua daripada anak-anak yatim ini ikut merasakan kegembiraan, sedangkan mereka di dalam kubur mereka, dikarenakan anak yatim dimuliakan di dalam majelis semacam ini. Fi hadzal majlis
يتمثل قول النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Dalam majelis ini seperti yang dikatakan oleh Nabi SAW, kaum mukminin itu satu sama lain itu ibaratnya satu badan. Bila ada satu yang mengeluh sakit, maka semuanya ikut merasakan ngeluhnya ini dengan rasa panas dan demam. Syakarallah lil Habib Umar bin Abdullah bin Salih As-Sagaf wa ikhwanahu wal muawinin wal musaidin wa auladahu wa auladahum wa baraka fihim wa zadahum min fadlih wa zadahum min khairih وزادهم من عطاياه العظيمة التي تتوالى وأطال أعمارنا وأعماركم وأعمارهم في خير ولطف وعافية. Semoga Allah memberikan ganjaran yang berlipat ganda, ganjaran yang besar kepada Al-Habib Umar bin Abdullah As-Sagaf beserta keluarga besarnya, beserta anak-anaknya dan setiap panitia yang ikut membantu terselenggaranya acara tersebut, juga cucu-cucu beliau dan semua yang ikut berpartisipasi di dalam acara ini. Semoga Allah menambahkan kebaikan, menambahkan anugerah, menambahkan keluhuran, menambahkan keberkahan dalam umur untuk mereka, dan menambahkan keberkahan dan anugerah untuk umur bagi kita semuanya yang hadir dalam majlis ini. Innama sami'nahu fi hadzal yawm abka al-qulub qabla an yubki al-uyun وحرك الأفئدة لفعل الخيرات وبين أن أمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أمة متراحمة، أمة متعاطفة، يعطف الكبير على الصغير ويرحمه ويوقر الصغير الكبير ويحترمه. هذه أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، هذه الأمة التي هي خير أمة أخرجت للناس، أمة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، تمثل ما هي عليه في مثل هذا اليوم وفيما يكون مع أمثاله من الأيام الأخرى في هذه البلاد وغيرها. Dan di dalam majelis ini yang kita saksikan adalah benar-benar membuat hati menangis terharu, sebelum mata meneteskan air mata haru, dikarenakan di dalam majelis ini nampak kasih sayang satu sama lainnya. Majelis yang penuh dengan pendidikan bagi kita semuanya, keteladanan bagi kita semuanya, rahmat bagi kita semuanya, yang mengajarkan bagaimana yang besar menyayangi kepada yang masih muda, kepada yang lebih kecil, dan mengajarkan bagaimana yang muda agar lebih menghormati yang lebih tua. Karena di dalam majlis tersebut Allah subhanahu wa ta'ala turunkan rahmat yang begitu besar dan yang begitu agung. Maka di dalam majlis ini kita ambil berbagai macam pelajaran, berbagai macam tarbiyah dan berbagai macam pendidikan, yang mana semoga kita semuanya dapat bisa mengambil manfaat dan keberkahan dari dalam majlis ini. Ikutilah bagaimana tata cara didikan, menyayangi yang lebih muda dan menghormati bagi yang muda, hendaknya lebih menghormati kepada yang lebih tua. Dan inilah pelajaran daripada adab dan akhlak yang diajarkan di dalam majlis tersebut. Al-ihtimamu bi atfalil muslimin wa bi aitamil muslimin amrun mutahattimun fi hadha zaman ala wajhi al-khusus. Al-ihtimamu bihim, tarbiyatuhum, taghdiyatuhum, تعليمهم، إرشادهم إلى ما يفيدهم وينفعهم في مجتمعهم، إلى ما يفيد المجتمعات في كل بلاد من بلاد المسلمين، من أوليات الأمور التي يجب على المسلمين أن يهتموا بها. Di dalam majlis ini kita lihat bagaimana pendidikan untuk anak yatim adalah perkara yang paling penting untuk kita prioritaskan, untuk kita dahulukan, memberikan mereka sandang, pangan, papan, dan yang paling utama adalah memberikan pelajaran, memberikan pendidikan, memberikan kepada mereka petunjuk untuk menuju jalannya Allah subhanahu wa ta'ala.
yang mana hal semacam ini hendaknya lebih ditekankan, lebih dipentingkan untuk memberikan pendidikan kepada mereka anak-anak yatim, sebab perhatian kepada mereka inilah adalah perkara yang sangat penting dan akan lebih banyak mengundang rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. إذا لم يهتم المسلمون بالأيتام سيتخطفهم كنائس النصارى وسيذهبون إلى مواطن العهر والفجور والعصيان من قبل الذين يتربصون بالمسلمين ويعملون لإفساد المسلمين ولإفساد أخلاق المسلمين. فأنتم جزاكم الله أفضل الجزاء تقومون بواجب عظيم، بواجب كفائي يجب على جميع المسلمين أن يتعاونوا في هذا الشأن وأن يهتموا في هذا المكان بمساعدته ومساعدة القائمين عليه، والقائمون يهتمون بالتربية وبالتعليم وبالأخلاق الفاضلة. جزاكم الله خيرا. Kenapa? Sebab pendidikan yang diberikan kepada anak-anak yatim ini adalah perkara yang paling penting sebelum mereka direbut dan menjadi target bagi gereja-gereja yang mana mereka akan dirayu untuk diganti agama mereka, dijadikan menjadi orang-orang yang murtad, atau kalau tidak bisa akan dijadikan sebagai wanita-wanita penghibur di tempat-tempat maksiat, tempat hiburan malam dan lain sebagainya. Karena itulah kita semuanya hendaknya bersatu satu sama lain untuk membantu kegiatan semacam ini, memberikan sandang pangan bagi mereka, memberikan pendidikan bagi mereka, memberikan bantuan. Sedangkan bagi mereka yang telah memerhatikan perkara ini, hendaknya betul-betul menjadi orang yang pandai di dalam memberikan pendidikan kepada mereka anak-anak yatim tersebut. Sebab hal yang demikian ini tidak bisa kita biarkan. Ini adalah perkara yang paling penting di dalam kehidupan ini. Satu sama lain harus saling mendukung, satu sama lain harus saling membantu, menjadi satu kekuatan, menjadi satu tangan demi kemaslahatan, demi kebaikan bagi mereka anak-anak yatim, sebelum dijadikan target bagi mereka orang-orang yang ingin menyengsarakan bagi kehidupan mereka, baik kehidupan dalam akhirat ataupun di dalam kehidupan duniawi mereka. من يربي الأيتام ويحافظ على الأيتام ويعلم الأيتام ويساعد في تربية الأيتام، الله سبحانه وتعالى يحفظ أولاده ويحفظ ذريته ويحفظ أسرته ويحفظه في ماله ويطيل عمره ويرزقه من حيث لا يحتسب. Mereka yang memiliki perhatian, memberikan sandang pangan kepada anak-anak yatim, Allah akan mengganti dengan menjaga keluarga mereka, akan mengganti, memberikan perhatian, memberikan kekayaan, keberkahan dalam rizki, dan memberikan keselamatan bagi anak, istri dan cucu mereka, orang-orang yang memiliki perhatian yang semacam ini. Dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ganjaran yang lebih besar. Amin. Memberikan keberkahan yang lebih besar bagi orang-orang yang memiliki perhatian untuk memberikan sandang pangan dan pendidikan bagi anak-anak yatim tersebut. Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim amarna an nukrim al-aytam وأن نكفل الأيتام وأن نحترم الأطفال الأيتام وأن نكون لهم محل آبائهم الذين رحلوا إلى الدار الآخرة. وهو يقول سبحانه وتعالى وأما اليتيم فلا تقهر، لا يكن منك أذية له، لا يكن منك نهر له، لا يكن منك قهر له، لا يكن منك اعتداء عليه، احفظه وقم مقام أبويه يحفظك الله في أحوالك كلها. Dan kita disuruh oleh Allah di dalam ayat suci Al-Quran agar kita perhatian di dalam memelihara anak-anak yatim, sebab ayah mereka, orang tua mereka telah kembali ke haribaan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kalian jadilah sebagai pengganti yang terbaik. Allah subhanahu wa ta'ala firmankan dalam ayat suci Al-Quran, wa ammal yatima fala taghar, adapun anak-anak yatim jangan sampai engkau sakiti, jangan sampai engkau nodai,
jangan sampai engkau bikin hati mereka menjadi orang yang patah, menjadi orang yang sedih, tapi jadilah engkau sebagai pengayom mereka, sebagaimana ayah-ayah mereka atau orang tua mereka dahulu mengayomi anak-anak mereka. Setelah mereka balik ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, jadilah kalian sebagai pengayom mereka. Niscaya Allah akan mengayomi keluarga kamu, Allah akan mengurusi keluarga kamu, melancarkan rizki-rizkimu, dan memperhatikan anak-anakmu dari kecil hingga besar, hingga mereka akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadza fi dunya, amma fil akhirah fakafil al-yatim ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa hadhihi al-ma'iyyah law 'amilta min ajliha kull al-a'mal allati tuqarribuka ila Allah ستوصلك إلى هذا. أمر بسيط قليل أن تكفل يتيما، أن تكفل يتيمين، أن تكفل يتيمة تكون مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Ini adalah perkara ketika engkau di dunia keluargamu dijaga, belum lagi nanti kelak kamu di akhirat engkau akan diberikan ganjaran mendampingi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya dan orang yang mengayomi anak yatim, yang memelihara anak yatim akan dekat seperti ibarat daripada jari telunjuk dan jari tengah. Ini adalah dengan perkara yang kecil, yaitu engkau mengayomi satu anak yatim atau mengayomi daripada dua anak yatim. Bukan hanya itu saja, engkau juga akan mendapatkan manfaat untuk urusan duniawimu, bahkan untuk urusan akhiratmu, yaitu dengan perkara yang kecil. Maka engkau mendapatkan kedudukan yang dekat dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha yawmun 'azim, yawmun fakhim, yawmun karim. أسفر عن ليلة الإسراء والمعراج بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Ini adalah hari yang agung, yang begitu agung di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala dan tinggi derajatnya. Hari kejadian Al-Isra wal Mi'raj yang dialami oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang disebutkan dalam firman-Nya Allah, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ini adalah maha suci Allah yang telah memperjalankan, mengisrakan hambanya pada suatu malam, satu penggalan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. وفي هذه الليلة التي هي مثل ليلة البارحة عرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماوات العلى ووصل إلى سدرة المنتهى وأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى كما أخبر المولى سبحانه وتعالى. هذه الليلة هي أشرف الليالي في حق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan seperti tadi malam, yaitu malam kejadian Al-Isra wal Mi'raj, adalah dimi'rajkannya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala hingga mencapai daripada Sidratul Muntaha, dan yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala telah jelaskan di dalam firman-Nya. Di dalam ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai pada Sidratul Muntaha dan telah melihat daripada anugerah-anugerahnya Allah, kekuasaan-kekuasaannya Allah yang begitu agung. Kemudian dikatakan dalam Al-Qur'an, afatumarunahu ala ma yara, apakah kamu masih meragukan apa yang dilihat oleh sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, dan kelihatan itu turun lagi yang namanya malaikat Jibril dan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala keagungan-keagungan, sehingga malam Mi'raj adalah malam termulia bagi hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lailatul ma ba'daha syarafu, malam yang tidak ada tandingan kemuliaannya bagi Nabi Muhammad. Dunaha kullul wara waqafu, yang dimana semua manusia terhenti kemuliaannya setelah malam itu. Gabu gausaini laha tarafu, bahkan Goba Gausen itu ada ujungnya.
ثم أوعدنا إلى القمم. Bahkan derajat yang lebih tinggi dan lebih agung telah dicapai Nabi. نسأل الله عز وجل في هذا اليوم المبارك أن يبارك لنا ولكم في هذه الساعات المباركة، وأن يجزل لنا ولكم المثوبة، وأن يرحم المسلمين، وأن يحفظ المسلمين، وأن يجعل المسلمين متراحمين متعاطفين متوادين متبادلين على ما يرضيه رب العالمين. نسأله تعالى أن يحفظ بلاد اندونيسيا وبلاد المسلمين كلها، وأن يجعلها في أمن وأمان واطمئنان، وأن يرزقهم أرزاق واسعات، وأن يديم المودة والمحبة بينهم، وأن يشيع مكارم الأخلاق فيما بين المسلمين، وأن يجعلهم مثالا وقدوة لإخوانهم يا رب العالمين. أكرمنا يا رب ولا تهنا، وارفعنا يا رب ولا تضعنا، وأسعدنا يا رب ولا تشقنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا أرحم الراحمين. ارحم أبصار المسلمين، ارحم أموات المسلمين، اغفر لأموات المسلمين، انقلهم من ضيق اللحود إلى جنات الخلود، وإلى ظل ممدود وماء مسكوب وماء فاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. ارحم والدينا أجمعين، واغفر لوالدينا أجمعين، وبارك في أولادنا أجمعين، واجعلنا هدى مهتدين غير ضالين ولا مضلين، والحمد لله رب العالمين. Beliau menutup doanya tadi agar kita semua yang hadir dirahmati oleh Allah, negara Indonesia dijaga oleh Allah, kaum muslimin dijadikan bersatu, saling menyayangi satu sama lain, dan semoga hajat kita dan antum semuanya yang hadir dalam majlis ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dapat saya terjemahkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.